ортодой дугакельбит касбит дикихи тогме жогурдах таланнах болар. Ону табатаянан үлейрем кини жола. Дараболорун күндү күрөччүлөр эгикке хакрагытыгар сакаса табатага соктары бүгүнгү берини мен София Номолытабын. Бу асерде биги бериптигер квартираны сепке ремонтнахын онна атылагы тугунан кепсетекпит онуака биги устар бөлөк камсабат байы долатылыр сентри сүйбе бир агентствага келибит биге тухалах сүйбени бериган бу терилте салаячтан Клара Ичигеева. Үтө күнен Клара. Үтө күнен. Күндү көрөчүлөр биги ага сефир көрөлөйбит. Анан бегат ыйтылак уллахтына батсак немер битигер сүрүй онда кепсети битигер кыттыгынге этебин. Ага Клара же ан бастан биги көрөчүлөр битигер анан эхиги компания тугунан сыйлы билгендер яккан кахан терилли кахан терилли бекети онда же үлөхамнас кайдан бугулакты бара турабы. Витерилтебит икетинче хербехолтан божокусы коротко ше байтгылды хинчабыт би анда дюднен бар ухан франшиза болабыт терилтебит корок центргар эти Ермантовалтын сен парк районунун барбыт камсават бай долу атылырга атылырга сепке атылырга атылырга камбыт вот окудоттон бу билген битек кемдерге ремонтын өтүтүгөр холобради вот жандар Рыхатар ен бобуттар, сыны ыран, кихи мандык бюджетный варианы оңырорга ырахан деннер, холобра үксу ремонтна жени көрдю хатылылар. Холобра урут черновой варианы инча байдык илалар де, билген олох черновой көрбек болылар. Хэп, олхин бихиге булай хиха премьер көрдуб, агаях хайбэ хуманны барабакы бюджетный вариант ремонтын бихадда оңырук бутын кардык апсиях бит. Сер, Кларантон, Же бу квартира иене төгөнү онна эн багаха кепсете битигер эпитинжи биги ремонтугар бара хога 234 тынчаны бараты өттен кистер болбатак билген квартира ремонтугар жандар мөлүен аңарын эңин угаллар же аны же кайда кеге барстактык бу жетин отун оңостон себи онна бу биги однокомнатный квартира кайдан турабыт кини иене тут 5 квадратный метр Кухня, зал, он санузел, каркий коридор, дахте. Вот бу кине лох черновойнан турбутэхэ. Оно бу черновойнан тут дагана жандар бары календар. О, ремонган хайд бахума барара болу, бес вишага курду, кинде нар мандаг куттана хананнар олох мандаг хаяваттарды. Черновой лох карбаттарды олихин. Бихеттон соттан барамыр бюджетный вариант ору хадимаан буча батыг. Агаях үс недели херон дуд. Вот. Оно ремонт. Амастан дитухтан хагалау кэтэй ремонт. Бастан туран ремонту хагылырга тун бастан бригада көрдү булганды, бир бригада булбут, бир квадратный метрдин үсөн артыгынча оңороллор. Онна тох кирер инде оңорону үлөтө барда кирер, онна груху алар. Обычно кыгыттар ман тоттан ыр катачылар. Груз калдаганы кайдак тахык буты деген денди. Оно ремонтиктер кайда улхан габаритный Груху таспаттар, онна грузчиктер ыңыраган, онтон мелкайдары бу ремонтникте бартын бейлери тахан берелер. Вот, ол күндүк бюджеткин 110 бит тыгынча 600 бейген бу ремонтник үлөтө болор хэп. Онтон оддуга 120 тыгынча бу барда материал болор хэп. Ол онна бихи материал бутын ремонту оңору бутуар 3 час карара бут. Бастатан туран хара үлөтө хагаланар ди, сенетин тэгнэхэнэ, Халбар ханьера манера болар, аны нинче халбар чуды көндірігер олынны. Барда тоқ черновой варианы тәңгергер ол чағығыр закуп оңырған хөп. Онны бігей хаблан тоқ керер еді. Грунтовка керер, ротбан керер, штукатурка керер, профилдер әтті керерлер хөп. Онны тоқ керер гипсокартон, тесан ұзылған білімнергер хөп. Онны күддік басығы чағығын, онны арар тауып бұд, онны қарал өтін Харалы тигер надлах материалдар бартатлахан дебесе. Жол харалы өттө деле күндүк ахар. Деле күндүк болар, болар. Аны хараза алан спекин тойдан же кыры мехит тахай болар хеп. Антын 2 сата бугар тох кирер. Уже сан узелын ороллар, онна кафелден тлахаган, клиген тлахаган, ваннаны хараза тлахаган, унитаз хараза тлахалар. Онна 40 расходниктар бар болар. Вот. Расскарки расходниктар бар болар. Ол күндүк а
Он был бюджетный вариант, плитка отласывался. Был холбра, он плитка там была, она джоннер, рахатачлар, он лах пайволодин. Бенер была, она была сердок джоннер, он эти затирка ембархеп. О, затирка там хотя бар джоннер, он дохона еще байдека сверхал. Затирка холбра на серии джоннер. Маған на серии арим, интересный был. Маған маған болла ана хайдағары балға күдік болу емет затиркатын атын жөйін табып бұд. Онына қаспадыда қалбыр еккес этап бұдға бұл плиткатығыр алты енеретін жауапыда болу премьеріні әр. Вот, жоғал еккес этапы ол саң өзіл кене болу. Онтан жа үз саңыз әбешайшы этап кәдір әп. Олынна закып тұрға еноль ламинат атлаған, аннарғын атлаған, білін туса, онына тох сами те буляга мелочь улан хэлбак полати жиа он не мелочь так гене митенье бартан тлахан бехан хэп уже те усе табан бир бирен бестию таха олиен бидди черновой улан бир неделя волла антон икин сан узилки эме бир неделя волла антон хлобра бу уже ламинатын тәлгендері, онына аңдарын тұрарылары әме бейдің дейді олы. Өлің үстінде егер қолыбыры ремонт бітен қалыр. Бітен қалыр. Сәп, қыларын тұн жәбілеген бұл беге құқын ефтігір керені әбет. Оны құқынаға қайдық өңіне краска ұрдық барсары дейіндігіне онына әйге қанды краскында манна ұттығыд? Краскыны бей атылар бұтыр боланы, мұнда қысты көріңе бар болуға де. Сухой мұнда қысты қалдарын бұлайшылар әп, влажный борканы ғатаныңа бақын. Онтан бей атылар бұтыр влажный борканы ұңырғы әпті краскыны таланымыд хоп-пұп бұт. Той тәрген қолбырын айдан дағанды жағат әліпкен аманы ғатан бейген. Очуанда қолбыра хразы рахарат. Мұнда кир қалбат деп күдік. Ше Біз сені обработкалыр жүгінен тоқпағай, үлілақ бағай, хамы олған үлеті біз сені обработкалырғар барар. Оны бұл маңдан қанеры-манеры бағыта болар. Оны бартын маңдық тәңелер, ұндырға бағы ротбан бағыта барар, штука турке бағыта барар. Бастан ол ротбан ағыт олар, бартын тәңер, онтан бартын бұлағаны үші байды күрімтовкалан бігілер. Он тоа ми е хаста сој болар, он тоа ми е хаса рекин кујтаган. Сик бате болар, мана харалјата барарагар, на сик тех болар хеп, па ќе се лгуатаган дел бити ни тергена ханган. Вот, он тоа ќе оке ни тен хами бити хек етап уже хаса рекол уже краскан хатоганди. О краскан хаторган икки хос ис хос хатокон нада, потому што бас тега холоје тохон е имбир тахан кедатор. Тоа икки те висто хатохон андргуше болан хал. Би би кухнена хориан маган, би бити хек хилларга кухняны қасты жия хартымны бар мағанын хатолдар хэп. Антан бұлан манны шөбә қаттығына ене ер болғыттар жоңдар кухняларығар. Онына те сенеті маған картинын манны шөбә красышынай болар хэп. Онына білген модаға шөбә ете насышынай бәй жүйінне кухнялар модаға кәрбеттерді үрдік манныңық. Олымны кухняны тұрарылдар, олген бұланы беге. Ха барта әрен-әрен болу дембет мағаны қаяқап бұппыт, зұты болғаны тұқтыры қаттығына онына кухне кергетер бұлай. Үші бәйіш тұраны егін, әме бір үзілі күті жүріне, ачығаны қолбыра кухнен үші бәдік бәйі болар. Бүгін бігеге бұл көрәтшілер бітігер анан қарттығынан әме қылғастық оңырын көрдерек бүтче, кейі бәйді қайдық жабу қарттығынан استنتین که لگتیان سیب دخونن. کلارون تنج موسیتگر قیدخ لامینات تلگتیگید ون بو ات پیس کвадрат یه کوارتیره. چه هدف لامینات برد؟ آها. وبسون بو سوها ولخ پولان لامینات یه اینکه دلگه الله نهاری داده. خن مغناره برتن کریبیت نر پکس من آیاخ استاتکتر خالن خالدتر هب ولی هن Я корот магану бартен карибипет, он на ламината расцар хеб, а тут бирис класс, а тут икис класс, а тут юс класс тен хеб, а тут юс класс я хам еще и класс, он на кине вола на состава ари халун хаус полар, он на тох полар, а мостен хуям тади, он на хуйдахана хаяват. Мандык бүгігарин кейтбәттеу күдің хеб, он на мандык тох ламинатор бабыл, мандык Көне бағайы бұл баққа әлі мұндық волнисті ғаусы енші мұндық ориентирене ламинатор балып болыр. Олы механын лақпай ламинатор болады. Оның бұл ориентирен ұтласып атақ бұл. Потому что бұл олырын керен бардағыны жияға бұл түйерді. Ол бұл түстіғаны ол ламинатор екелді кеббе ғата мұндық қайыр, қалан қалар. Олын мұсыну ғергейін құханбайдығын бір ұндық көстері құханбай, олын бұл ғлапқайын көрді ғатағып бұл. Бұл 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 б
Сеп, ага, антонче, бу кирер сирбитигер, ага, коридору, ары атынды краскалар деп кетче. Ага, зал кытары тең да. Ага, зал кытары тең гынгыппыт, потому что хабара манна зал атын жүйін, коридор атын жүйін, кухня атын жүйін болан, и так же хабара однокомнатный рев, үс төт хоста улхан кең болатақ болаға, де олген бей зал анны коридору бей жүйін талбыппыт, ары манна ары че тоғыз болын күндік. Раз мұны қараққа баралылатын күндік, онына ары тоқ теққа хабы. Кие қарағар мұны қаяба, хиньянар күді. Антон кухняға хен бератын жүйін болықтақ болуға де, олен бе кухняны изначально маған жүйін краскалы өттен әдеттен бұлана алып бұды. Сәуіні бұл өңі краскыта... Бұл маны бақтың қайылылар. Бұл маны краскына тұлғаргар мағыңы тиеған хәп, оны маны краскына тұлғаржанларға бақпағай маңдық талылар алыр жүхіні. Қайда бар жүхін. Бәйін бағар бүккін тұлаған, оны жүй байды кенде бағарын берелер. Оны жы қолыры хүлбіл етерелі аллаққаны, оны жы күталылар. Немірдің барыды. Оны ғыраз әйін білім қырасқылақ кәләңі маңда дуыда бүккін бақын. Ғыраз ұқтан керен бара. Ойлан оны тұғытынан жүй ұдобынай бағай. Бәйін ұрғатағақ Бүгін қолбыр ұндық болбады. Осының білген үрімуының орыр ұрақаны ұқ дейін дейін. Тоғай тәрген қолбыр бүгін манна, мен манна бәйін бірге ер күндігі жүбітім. Хәп кәлемін көрір әтейім, бұғарысыр әтейім, мандық сұғы ғымқыт көкіндерін ендеймін. Онына бұл примерно тоғатлы ғалыларын білер бұллағым дейін. Олдың пайтапыны бардың бәйім шөй байы чөткатлы. Хәне әртем олдың әлбәк сұммайын барамады. Хамы тоқ бір әрі қатар әдем, ғұрышықтан бір әрі қатар әдем, потому что заказ ер болан әң ғұрышықтан жөй бар болықтақтыр. Хәп олынна олығана мандық бардың стыковкалан бере қымнада, олынна бәк бәй береме барачым, арақтырым ең кәлемін демен кәлбәтті әреген олығын. Олын тұғатын өрі қатамын, онына принципе үшіғе етіп жеке, кейін өнді көтінің бар. Бұл беге көрәшілер біт сүрі бұттар, 6-12 квадрат еннәқ квартираға, ремонт квадратнай метрәлләқ, 2 құстақ квартираны ремонтнан беріқтері дөу түйе болыр едептір. Ол мен бәйім ремонтан жарттамаппын бұллаға де, атағын кенілігі темі сүйбе, ама қайда қынық қабынен беріқпін өп. Онына сөбіпінен, сөбіпінен, сөбіләмен әтеппін әу қандықтан қандығы қасқатлығы қабыден, қайда материалылар қанна балылары, нейін бардың жөй бәді сөбіләм беріп сөбіләп. Оны сен түрі сүрбе бір агентстыға кәлінгі цихлей білсе қатын сөп. Онтан кылары бұ квартира атыланар де? Атыланар. Атыланар оны. Білігін квартира сыната төгі болан тұрары бір квадрат ені. Оқсанан болана бұл квартиралар бұл бүдегі кәміне бұл рынақ бұтынға әмеске оларында дейтін бағарабын. Бұл үрін қабыр әйін әдінер әрі қайдаға. Антан бұл білеген әз әбіқ бай оларылар боланлар беге қабыра білеген қатан прогноз оңырғы ұрған. Сыны бұл тоқпыт лауреатура, бірғын ставқаты лауреатура қалабыра де. Олеген білген әмеске бағай, әлбәк бағай кей продавец атылы өттен бірінар атылаға болан қалылар. Олеген әмеске бағай жәуіт атыға маңдықтық сары ағаян қалылы. Хәп атақ боланы покупайтылар бүт бағылар. Хем бір қолбыра олық бара неге, кем бірі құббығыр, кем бірі әсәбе оғылынар, жәлері қыраға, сегенде олығын. Хем бір олық алғанан неге, олығын жонар, хем бір атлағалар болығы. Яның тұрын білген, хем бір господдержка программалары бары өлгенділер. Тоқтағаны қандықты программаны тоқтап болдылар. Дальневосточный ипотекан қолбыра бұл бір ғылы әттеттен, бір ғылы әттелі вторичка выполнена, они сели толстым головной ставка, да, урод полагана толстка будет я ходил, да, Антон Белигин максимально он толст, они сели толстка хаята толста, вот, а то тут диген так ходил, да, то тут тюхен тюхен, меня наверное с тюхен я не был, хайнганга были им би хамсахан болар, бу Белигине бу бүгінгі күнгі әндік болады, Антон дайшы көрін еқпіт, мәхіна бір күйірі үйін хембер оларыйлар таққа тұрақтары, олын күтті үрінік бітімегі қамсы тұрар болады. Квартирың ғанада түйер дойын итайшылар де бұры. Аты естесіні бұлырың күнді көріған болу оға, хембер жон күттіна долғыр, ол хем болағына сығынауып болағын анзырамандық. Кем бірі бүгін атылынады, әп
бұлырын декабрға, январға 4 миллион 905 миллион атылынарды де атмышқа. Антын білген 4 миллион 300 кейін болуқа, 4 миллион 300 кейін болуқа, 200 ақы бұдыбыт, 6 миллион 5 миллион ағыз сөзді, білген ұжы 5 миллион 300 бейін ғайын жа болған де көтті. Онына бұл жие қанына тұрарыттан, әтеңіттен, ремонттан сөніме ұратылар? Ұнырып тұтылықта, ол-олық басылдан тұрат. Вот, бастан тұрын аттын ол районыттан тұлыпта, сұқолыттан тұлыпта, аны тұрын хаңаду, әргеду, еніме тұлыпта, де, вот, олеген, конечно, білген, хембер үркігуду бабада. Аны тұрын ән бұл районы бағырбытын, нағатылы ақын бағырған ден ұлғы бара қолыр, кәті әйқын нәді. Сәп, аған қылары, жә бұл әйге квартираны, атылан берегет, квартира жаңа, көрдір жаңа болан берегет, ремон оңырағыт. Әсі қанлық өңіне жабу сенкері сүрбе бір қамсават бай долы атылыр тәрілді оңырағы. Бе боланы жүген тұхамы сонлой дейтіліңіз біттен ол атылырға көмілігі, атылырға көмілігі болақ біттен, атылырға көмілігі біт. Антон бұл маңдық ремон кені мені бұл тұқ әбей жүр деп күддің. Әдірі ғалылар жәуі атын атластықтыра дебітті. Оны ол олырға ең қолыбыра білін жәлері бұйыл әдбақпай жәе новостройға кері әрі аған тұрыр хөп. Оны қолыбыра біргәді тейбәп болан қалыған сөп. Олы бәлер кемірі қолыбыра ғылмады. Әдбақ қоға болу де, қырғи ғау сұммалаға болу. Олы ең қолыбыра онды ғаларға ғаяқ сұммаға Отчығынан, өрмен ұңырыр бұтығыр әлгі де бұл материалы атылғарттан сағылан квартира ремоны бүйірділігі жар болақ күтті? Жағы бұды, ға. Хембер мұны кәлемін көріған, пайтапыны кәлем көріған еғінде. Антон зағып болар, ол зағып күн ағылаға рәме кәлемін мұны сиверкалығын тұқынан, чеккінан қалу бұры. Сәп, ипотека әңін туғынан салғы көпсет еқпет, онтан бұл сәрдәлігі көрәшілер бітігер анан жән істенені бұл борстой қарттыналарынан қайдық керкет еққа сөбін туғынан көрдерің тәқпетші. Аң бастарманның рамқалары лабыт, онтан жән қайдық ұғылақтық үлепінің сағалу дейкілары. Бұл борстой рамқат ласып бітсі, қолы б Аналлах жүрін соға бітте, қолыбыра бұл бар арынғыз рамқылықын бағарын, бар маған жүрінің рамқылықын бағарын егенде. Мағынны қоқ болан қалыр дүген нәқ болығаны, бейі бәйбік қырасқылан бәйбік. Рамадың қырасқылы бітте? Рамадың бүгін қырасқылы. Үші байманық қырасқылар спесиәліне бұл мебілген аллақ қырасқылар мағынларға атланалылар. Аны атылған мұраңып, үші байдық рамқыр ол баққа өлібой мебілі қайық қағып. Сатуқ қағып. Хатуқ қатын хөп, аға. Ағықыларын тәнде, бұл ұғық үліңі ипотеканы білген оңыттыруын бағылақ жаннор. Жаннордан тұғы әрденері қандық документ қысастырға бері қатчақтақ жи, ол тұғынан өссе бейді. Ипотеканы атылар бұтығар, ипотекалар бұтығар қолабыра. Че, молодой дәліне-восточный ипотеканы че бағар кемералалеге болу өде. Ол нүкі оларыларығар үлеліріттен дван дұфыл ден справқы олалылар. Алтығы үлеліп, бірек алтығы. Рулдар справкаға, білігі алты үйін, онына трудовой книжка, копия трудовой книжки, заверенный отделом кадра. Отдел кадра әбігәдіңі заверяйдыр, копия верінайдыңы әбігәдіңі ғуриер, дататын қаған заверяйдыңы бардың тұрорыр. Онына кіргенеттен, онына заемшік еккен паспаддаған ады. Онына материнскай капиталлағы жұндар қалуыры бар-бар бұқтың материнскай да капиталларын басы көтелі бір оңыз тұқтырын хөп. Ол документына да справқада, оны сертификаты бейтін кені, оны тұқтына да. Свидетельство рождения детей бар болғаны қалуыры де. Онына ұл бұл бұттарын тұғылыр свидетельство.
Ол мен ада. Ол бұлттың туғылы сирейсіна ада. Оны әме көрдіңдер. Анто қолбыр атын программаларға, қолбыр кемірі бар жетіптің бағыр әді. Кемірі бар, просы вторичкалың бары болны паспорт. СНИЛС, справка 2 НДФЛ, оны тоқ копия трудовой книжки, оны паспорт дірбітті. Оған тоқтына атылуға, үркі құдық документы, тоқты әбеймін. Оны бұл ұғық үліңе ипотеканы тұғанын бағылақ жынныр, қолғыр бұл соғытық ие, әбетер соғытық аға оғылақ болығын әмейлін сөйтті? Ұлылар, әйткен ұлылар, қолғыр. Хобра, она до сие, но лах была она ди. От писания. От писания. То. Клара, какие тарифы? Каны баннер, которые жили люди. Бьюла она, ордук. Бьюла будет кусать, бар баннер, это барларн тюлит. То ста барларн тюлит. Один была она, хобра, кем разорплатник, им было ди, хобра, хамна, хамна, карабанга, ларбовер, хе. А что на олбанга мегита вот хобра. Вот, Сбербанк. Росфельхоз, ВТБ, Газпромбанк, Открытие, Совкомбанк, Денбанк, Бархеп, Совкомбанк, Денбанк, Нга, удобный банк, Кини, еще бай ипотечные программы Роллер Дёх, Хобра, Кини, Атынбанк, Джоннер, Атынрюллер, Атынбанк, Хитаттерне, Оно, Атыгравакка, Хобра, еще бай программы Дахтер, Кем бір государственный банк? Конечно, ол барлары одобрение бе ота кәлер. Отказ ең ол бі джонар хлубра. Ол банта нен жөй байды ғылам бігедлер че, одобрение. Онтан хлубур джем бұ квартираны бүгін атылағы детектеріне атылаға чыққас күнінен манна көхін келен себетке өтіргенлік че? Че хлубра? Кәлен көрді. Кәлен көрді де, ғылауын деті де. Антон ипотеката белән болғанына начал соңғылыр үшінделі үкке аңар неделі егер бітер, де максимальный срогы. Антон қолыбыра ипотеката оңғылы ліп болғанына үш күнен күндік одобрение коллега, үш күн күндік. Антон оформленията үкке аңар неделі күндік максимум. А так, олық барта документ барта бар болған, кей болтырады неделі егер ұспейдін. Сеп, өсті түгіл бұл қойтан қолбам ұтқыр әтшілер бітігер бұғарын әтияққа адырыс күт, қанына бары, әйгені күтарым жабу жия атылығын, квартираларын атылығын бағылақ жынлар. Қайдақ бір сектерін сөбі? Бұғы адырыс бұд Лермонтова 613 тенге бар бұд. Ете кіне парка районы бар бар хәп, стадион Туймаду Тұры ұрығына, бастығы тәсікі састырыны улицы. Улхан мандык сұрыптақ сенчүрі 21 переменден. Онына бастығы тәсікі сұстырыны үлісі керек. Или телефон бұт нөмір 71-71 бейін. Атсапқа да бұрық тұрын хөп. Олабдар әліптірін. Вопрос білген қолбыра эфирге вопрос кеуі паланы. Успейдан әпетті әуеті қылықтың келер ол нөмірге реңіні ритлағы тұрын хөп. Бұл білген құрын нады, сөйкес сұлығы Дже, картина бұтын ұға бұт, онына бәлім болар болаға жи? Аха, бәлім болар. Бұл құрдық? Бұл анды құдық болар. Қолбыр үші байты бұл, үші бай краска. Материалғы үші байты керір. Маска үші байты құтылылар. Онына бұл, екі қос сұтты құна білді бәт. Үші бай. Аха, Клара, бәйін де бұл квартира, Омырғырғын, әрмөңілгін ол сүйбі бірлақты. Сүйбі, аха. Бігі маңы жарттымыты мұратты, оңчақы ғыл болуға де. Оның тағынан ол агенсі ол ақпып болуға де. Оның ол, халбыра, бігі маңды күн айтшы бұд. Жонлар көрді құралар маңды, нұрып, вапше үрімонның матақ квартиралар бар болатшылар. Оны мебелін бартын болан бірағы бұд. Антон ари хәне хаус мебелін қалдыра бұл хәп, оны ұлланы, үші бәтер реставрацияға қаланырғы үші болан тақалылар. Оны әрманнан барын атылдыры болмақ? Ата атылы бұд тағаны, или маңдық қатшығыдан орын бері әтші бұл бұл тағаны қалдыр. Үші бағай ер, маңдық кейі үрі қаппады. Онта кампанияға тұгар, әтіл бәк реалтарғы білген набор хэм бір болу тұрыр. Кем білен бағалақ хлобыра ыңыры бұд. Білен бағалақ бар кемірі егер продажыға алуқ. Хатан ұрт үлдәуі тақты болуғана білейін.
үлен бары былана тирлетерин рабыт набор боло турар биехалебтер чүгөйен түгөчөй алог полный курс обучения бар хеп полный курс обучения от нуля он алог профессиональный агент болуга тулу же байтык модуллар бут хетте частах хетте мындык чагынан арыксан турар он үйрөтөбөйт олген эслеп кимер үлен бары былан бияга келин Бесерин. Теп, Клара, бухасырда беги берип дегер кытыл-кытыл мақтанабыд. Бухасырда беги қамсават байы доула тылыр сентюрі сүйбе бир агентства, бретен қамдан тұғынан білсейіндер дебет. Онтан күнді көрәчілер бетегер бегіге әте дебет. Бұ сақас даватаға соқ тағары кенегеті қаттан бежәттенен тағыста. Онан атылығын бағалақ жаннор бұ білес мағағынтан әбетер Бүгінгі кампания бастыка тәйіттен реклама аделіттан кәләңет атылағы қытын сөп. Манан бүгінгі бері бүтіміктенер, күнді көрәтшілер бітігер, үтеу күні бағарабыт көрсек қадері.